Aski arumakïpanaya sasinu aka arumana arunt'asipxañäni taqi khititixa uñt'asinipta aka redes sociales, ukhamaraki satélite Tupac Katari, aka COTV tuqa. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwimpiwa sapa martesa, ukhamaraki sapa jueves arumanaka jikxatt'astan jilanaka kullakanaka. Kunat aruskipañataki taqi khunanakata. Markasaxa janiwa jakäwikïkiti, janiw qullqikïkiti, janiw jaqikïkiti, janiw awtukïkiti, janiw thakhanikakïkiti, utanakakïkisa, jan ukasas taqi kunawa. ¿No? Taqi kunawa wakiskiri jakäwisataki. Taqi kunawa wali askipuni, kunjamsa aka jakäwinxa qamasiwayapxsna. Jilanaka kullakanaka, ay ukhamatwa, jichha arumatakixa, kunatsa aruskipt'añäni. Jisa jilata Javier Lazo Mamani, ¿no? Aka Walata, ayllu Walata, Walata Chico uksata, jupaxa yatxatatawa aka kamachinak tuqita. Juk'ampisa personalidades jurídicas. ¿Ist'apxiritati? Jisa, kunasatixa mayist'asiptaxa asociaciones, ¿no ve? Ukham tamanakaruxa personalidades jurídicas apsuñamaw sasapxi. No, kunasatix mä comunidadan personalidad jurídicanïptati sasapxi. No, kunapachasa. ¿Juman utjaptamti aylluman jilanak kullakanaka? ¿Markaman utjit uka personalidad jurídica? Jilata Javier, arunt'asiñäni markachirimpi. Askinanpun purt'antaxa jawillt'äwiruxa. Yuspagar jilata Rubén, jichha arumanu, arumt'asma jumaru, arumt'araktwa taqi uñch'ukiskta ukanakaru, hermanonakaru, mä suma jallalla. Jallalla, jilata Javier. Entonces, bueno, nos vamos a plantear, pues, en esta noche sobre las personalidades jurídicas, jilata Javier, ¿no? Para empezar, expliquemos, ¿no? O sea, así con, porque no todos somos abogados, ¿no? Entonces, quizás algunos están escuchando por primera vez personalidad jurídica, ¿no? Personalidad jurídica. ¿Qué es una personalidad jurídica? Aymarampita, uksa castellanompitsa qhanañcht'añäni, jilata Javier. Bien, hermano, es el reconocimiento a la capacidad jurídica a una entidad civil sin fines de lucro, donde contrae derechos y obligaciones, ¿no? De una asociación, de una comunidad, de un ayllu, ¿no? De una fundación, ONG, ¿no? Es una entidad sin fines de lucro. Kunjam sisnaxa akham aymaratxa, si no, mä certificado, mä suti, mä comunidado uskstuwa personalidad jurídica. Ay ukaw, ¿no? Akampixa, aka personalidad jurídicaxa, walja punkunakwa liq'intsnaxa, ¿no? Punkunakxa departamental, nacional, ¿no? Internacional. Kunatakis aka personalidad jurídica, mä kuna proyectonakasa, mä uruxa, mä pueblosan jutjixa, ukampix yanapt'asnaw, ¿no? Sarsnaw, liq'intsnaw mä punkuru, ist'arsnawa, entonces, aka personalidad jurídica wali, wali ayust'aspa jiwasarux. Ay ukaw personalidad jurídica, wali munasiñaw, ¿no? Comunidadanakana, kawkhan asociacionanak, uchurnak wal lurapxi, ¿no? Ukatxa, jichha arumana mä k'it yanapt'irist kunjam lurañasa aka personalidad jurídica, jilata. Janira mantkasina chiqpachansa kunjamtixa jilata Javier qhanañcht'askistuwa aka personalidad jurídica ukaxa mä suti, ¿no? Jumanaka sutinïptat jilanak kullakanaka. Jisa, naya sutinïkita nan, Rubén o Rubén, sas ukham sutichapxit jan ukasa aymarat jilalu qhispi. Sutinïtan sapa mayni. Kunawsati jan sutinïktan uka kunaspasa. Jani kunjam sasas aruntanipxitasma, na, kunjam sasas jilata Javierar aruntirista, ¿no? Janixay sutip yatkstix inas, pero ukhamat uñstaniwaya, aka sutinchaña. Pero janiw personalidad jurídica ukax mä jaqirukïkiti, jan ukasasti mä tamaru, mä mayacht'äwiru, mä markaru, mä aylluru, ukham saw qhanañcht'askta. Jilata Javier, inasa mä k'ita amuyt'añataki, kunawsatpacha aka personalidad jurídica ukanaka uñartaniwayi aka Bolivia markanxa. Sakiñäni. Mayur simanakiwa Walata Chikunxa aka personalidad jurídica ukxa phisqa mara uk amtawaytan refundación ukata. No, ukat ukan nay jiskt'asiskayäta, kunats phisqa maraki, janit sutinïkayätan, ukhamay sañ munaspax, ¿no ve? Janit sutinïkayätan. Pero nayax kunawsati yurtxa, ukax walat achikun yurt, ukax sutinïskatätanay, ukat. A ver, uk amuyt'ayañäni jilata Javier, ukax kunawsatpach uñstaniwayi, no sé, a ver, qhanañcht'añäni. Aka personalidad jurídica utjaskapunirakïnaw nayratx, ¿no? Durante el gobierno de Banzer, Barrientos, ukhaman aka mä certificado churawayatana, comunidadakarux taqiru. Taqiru. Ukax kuna maranas? 1994, 95. Ay, claro, ukanjam uñjat ukat, ukaxa república, ukampi ukat chiqa actualizañaw wakisi, chay tiempo, Estado plurinacional. Entonces, ukat, ¿no? Walata Chico, ay como mä uskunan mä referencia, mä ejemplo uskunan, ¿no? Walata Chico utjatana, uka, 1995, uka maran. Ukat mä cartón churawayatana certificado de personalidad jurídica, ay como, ¿no? Utjaskapunirakïnaw nayratpach ukax, ¿no? Ukampixa ya, janipir sum yatkäyätan kunatakis akax, ¿no? Jichhaxa taqiw jan mayjapxa aka personalidad jurídica, ¿no? Mayjapxa alcaldiana, institución aka ukharu satan mayjapxa gobernación, ukan mayjapxarakiw. Mä, por ejemplo, sutimasti, sas así, ay, ukhamay, ¿no ves? Ay, ukhamay. Sutimasti, sas, ¿no? Ay, como, por ejemplo, challwa uywañataki parlasiña, ¿no? Sí. Challwa uywañataki. Ukan mä requisito utjiw, ¿no? Personalidad jurídica, ukaw utjañapax. Janiti utjanix ukaxa, janiw. Ukat jilatanakaxa, aka comunarionakarxa, wal purt'anipxän, naya trabajayät gobernación nayra, janiw. Ah, ya. Uka. Purt'anipxäna, ¿no? Entonces, uka, ¿no? Trámite lurt'awapxanix personalidad jurídica, ukanakatak walja proyectonakatakiw wakisi aka personalidad jurídica. Entonces, cha actualización uk lurapxi, ¿no? Hermanonakax lurapxi, ¿no? Estado plurinacional. Ay uka actualizacionax jichha tiempoxa walja lurapxi ukat. Ukat nayax, ¿no? Jichhärmaxa, jilata Rubén, nax purt'antxa. Kunampis, ¿no? Yurt'iris, ¿no? Aka medio. A ver, qhanañcht'añän, say jilata. Jilanak kullakanaka, chiqpachansa aka COTV ukanxa taqikunat yanapt'asiñasawa, aksata, uksata, ch'amañcht'asiñasa. Aka jilata Javier jupax kunjamti arst'aski anchhitasa khaysa gobernación uksanwa yanapt'asina aka kamsatas uka direccionaxa. Dirección de Personalidades Jurídicas. Ah, ya, mira, Dirección de Personalidades Jurídicas. ¿No? Ukata askinan, ¿no? Mayampis jallallt'atawa. Qhanañcht'awayañäni. Kunanakasa wakisi aka personalidad jurídica uk apsuñatakixa. Jichha yatstanxay, sutxay munstan, ukat, a ver, kunams qallantapxaspan, jiskt'asisikpachaw mayninakax, a ver, kunjamrak lurä, kunjams, kawkni, kunjamas thakhixa jilata Javier, jasañapataki. Ukhamapï, ¿no? Ay kunaya, wal uñjawayt, ¿no? Hermanonaka, a veces ukham apanipxi uka persona, estatuto orgánico, reglamento. Mä carpetxa, ya nanakaxa revisapxi, ukanxa, janiw requisiton phuqhapkit a veces. Ukat wal tardapxi, ¿no? Mä kimsa phaxsi, pusi phaxsi, suxta phaxsi. Mayatix sum apansnaxa, personalidad jurídica apsnax sumxa, norma siw, ¿no? Ley 133, ¿no? Mä phaxsikiñapaw siw. Janiw pä phaxsikaspas, kimsa phaxsikaspas, pero sumas, ¿no? Ukatxa muntan, ¿no? Wakisiwa, ¿no? Por ejemplo, mä actualización sanan, uka certificado jutkatapxta, yaqha jilatanakan jutjiw, walja comunidad jutjiw, actualización. Muntwanwa mä solicitud apayaña gobernador, ¿no? Jichha gobernador Santos, doctor Santos Quispe, ukaru apayañaxa. ¿No? Ukanxa, uka solicitud taqpachaniwa firmapxaña. A veces, suxtanïtan mä directoriox, ¿no? Sí. Kimsaniki firmantapxi, jiruntapxi. Ukat kimsani faltaskix ukanxa, ¿no? Ukat yasta, ukat rechazataxi. Phuqhachanim sata. Phuqhachanim siw uka. Ya a veces sarxapxi, ¿no? Jayan jakasipxi, hasta lay semana. Ukat a veces ya mä phaxsit purinxapxi. Ya ukan ya. Pä phaxsixi. Ukhama pä phax, kimsa phaxsixi. Ukhamxa mä solicitud luraña, dirigido al doctor Santos Quispe, ¿no? Gobernador, gobernador, ¿no? Ukat suxtanpacha firmañax. Uka mayax. Ukatxa necesitasiwa acta de elección. Acta de elección. Utjapxtamxay, elección sapa maraxay, o pä maras, marakiw jiwasanxa, marakiw. Kawkhans, ¿no? Ay, como costumbres utji mä marakiw, ¿no? Comunidadanakan saña. Comunidadanakan. Muyuchixay. Muyu, asociación pä mara, kimsa mara, utjiw, asociacionanakan. Ukat uka mä maranxa, uka acta de elección ukaw sañapa, mä marakiw sañapaw. Mä mar. Ukat suxtanpachaw jiruntapxañapax ukarux. Suxtanpach. Awisax phisqanikirak. Uka número carnetxa, akhama primero luran suti, carnet y firma, ¿no? Ukat a veces carnetin yaqha números kuntapxi, ¿no? Pantata. Pantatäxapxi, ukat uka pantasatxa, waxtat, uka mä numerot kutt'ayxarakiw. Ay, ukhama. Porque kunats ukham kutt'ayxa, notaría de gobierno puriñap uka, no, aka trámitexa. Ukan yast wali sum, ¿no? Qillqantxi. Qillqantxi akanxa. Ya, janiw walïkiti, waxtat, pantatäxiw sas, waxtat'apayan. Na amtasta anchhit utanak alasiptanxa, kunawsati ut alastanxa uka escritura pública, sino, ¿no ve? Uka testimonio, ukaruxay saraxchix, ukat ukanxa. Phuqhat kunjamäkitix sutimax ukhampachay sarañapa. Ukhamapuniñapa, ¿no? No, kunjamäkitix carnetimanxa uka suti chimpumanxa uka jakhunakapas ukhamay. Ukapachpa anchhitaxa jilata Javier, jumax qhanañcht'askta, ¿janiti? Ukhama. Ya, sarantaskakiñän, jilata. Luratañapa, acta de elección y posesión, ¿no? Acta de elección y posesión. Mayansa lurapxasma o pä kutis, ¿no? Primero acta de elección, juchur sawar saran, juchur, ¿no? Qharürux domingo, ay ukham, ¿no? Pä ur lurapxasma o mä urukis acta de elección y posesión lurapxasma. ¿No? Entonces, ya. Mayas, ¿no? Orden del día jutkistuxay. Orden del día, asistencia, ¿no? Ukat may acta de elección, segundo punto usksnaxa, y acta de posesión. Listo. Entonces, ya está. Sumatax luratanixa ukaxa, waliw, waliniw. Q'umakiski. Q'umakiskaniw. Q'umakiski. Ukatxa, acta de elección posesión utjañapawa, acta de decisión, ¿no? Kunatsa akax acta de decisión utjañapaxa, kunatxa, porque uka certificado actualización lurasktanxa, anchhita actualización, ¿no? Parlasktanxa, actualización. Otorgación es yaqha ukax, ¿no? Jila parte, ¿no? Gobernación mantanixa actualización mantanipxa. Ah, ya, ya, uka acta de decisionxa, sut cambiapxaraksmawa, por ejemplo, nanakanxa Walata Chikuna, Walata Chico, ¿no? Ukata cambio de nombre, o sea, uskunt'awayapxta uka acta de decisionarux, ¿no? Ukarux siw, ¿no? Cambio de nombre a comunidad aymara originario Walata Chico. Ay, como uskt'asiwayxapxta, ¿no? Ay, como uskt'asipxasmaw, ¿no? Pero comunidad, comunidad, niw usksnat yaqha sut, ¿no? Comunidad, niw cambiksnat uka. Acta de cambio de nombre usksnaw. Jichha jiwasan ayllunakachina nayrapacha ukat, uka ayllu uksti apnaqsnat, ¿janich? Apnaqsnap, apnaqsnap. Ah, ya, ayllu Walata Chico sasas. Ay, como apnaqsnap. Comunidad ayllu Walata Chico sasas. Ay, como, ay, como apnaqsnap. Pero comunidad, ancha, juk'ampis. Ukhama ancha comunidad, ¿no? Ay, como, ukat ñas parlastan. Acta de decisión, uka acta de decisionanxa, wali sumañapaw luratax, ¿no? Qhana. Qhanañapaw, wali qhanañapawa, kunjämaskis uka acta de elección. Kuna sutinas nayrax, uka suti igualas, igualakiskaspaw, comunidad Walata Chico, Walata Chico. Jani cambian munkstanti, jani khitis obligstanit cambiat. Acta de decisionanxa, oykon. Ukan sapxañaw actualización y modificación, ¿no? De la comunidad Walata Chico sanan, ¿no? Ukanxa sañapawa, Estado Plurinacional de Bolivia, actualización al Estado de República, al Estado Plurinacional de Bolivia. Ay, uskuñasax. Ukanxa, aka, ¿no? Jiruntañaxa, taqpach suqtan, suqtan palta, ¿no? Ah, ya. Suqtanpach. Uka mä acta de decisión, ukaru. Icha comunidadan directivañapay, ¿no? Uka secretario general, uka mallkunakaxañapay, ¿no? Ukaxa secretario de justicia, ukanak directoripach. Uka taqpach, suqtpach, o phisqpach, o pusipachas. Ah, ya, directiva. Ukham directivañapa. Ya. Ay, uka acta de decisión. Ukampixa, suma luratatixa, ya está. Pasañani estatuto orgánico y reglamento interno. No, estatuto orgánico, ukax mä ley sataw, jiwasatakixa, ¿no? De acuerdo a la ley de 031, ¿ja? Marco de autonomías, ¿no? Jiwasax ya el deslinde jurisdiccional, la 073, ¿sí o no? Competencia no jutkistu, sanaxa. ¿No? Mä ley lurasiñatakixa, ¿no? Ukat aka propios normas, propios leyes jutkistu. Claro, niw taqpach uka ley penal, ukanakat jiwasax lurkaraksnati. Uka la ley 073 uñjat'apxasmax ukan. Qhansi. Deslinde jurisdiccional, sas, ¿no? Deslinde jurisdiccional. Qhansi, kawkhakamasiwa sarsan. Ukaru puriñasax uka estatuto orgánico, ¿no? Uka estatuto orgánicoxa, walja requisito utjix ukanxa, ¿no? Ukham acta de constitución, denominación, duración, uk kawkhat saptanipxäta, ¿no? Jumanaka mant'apxasmaw internet, ley 133, ¿no? Y ley 163 modificatorio, ukansi qhan, ¿no? Artículo 19 modificatorio, ukansi kunjam lurt'apxätax. Ukat más juk'amp munapxätaxa, gobernación sarapxam, ukanxa información ukan churapxät, mä papel churapxät, akham lurañamasas. Ay, aka thakix sasa siskaspan. Aka thakhiw. Jumanakatixa ukham lurapxätax sumxa, q'umxa, ratukiniw. Entonces, ukham estatuto orgánico uka leychixay, ¿no? Alkaw. A ver, estatuto orgánico ukar mantkasin jilanak kullakanaka, inas khitinakati uñt'asinipxsta. A ver, kunatrak aka jilanakast parlasippacha sasas jiskt'asipxarakismawa. Personalidades jurídicas uka tuqitwa aruskipt'ataski. Asociacionanakataki, fundacionanakatakisa, ukhamarak juk'ampisa ayllusanakataki, uka comunidades ukanakataki. No, kunjamsa apsna. Anchita mant'astanwa estatuto orgánico ukax mä kamachi. Uka khitinakatixa wakt'ayasipki ukan kamachipa. ¿No? Aka mä Constitución Política del Estado uks lurastanxa uka pachpa, ¿no? Uka taypinwa jist'aski jilata abogado Javier Lazo jupaxa, kunjamañapas sarantaskakiñäni jilata Javier. Ay, como, ¿no? Ay, como uka leyinak jiwasax lurt'asina de acuerdo a tradiciones y costumbres jutkstux, ay, como. Pero sujetos a la ley, a la Constitución Política del Estado. Janiw ukat mistksnatix. Janiw ukat mistsnati. Ukatix mistunanixa, ya está, a veces akham uñjatna, akham mä, no, mä artículo, ¿no? Castigos corporales, ¿no? Por faltas, infracciones, no, 10 chikut siw. Ay, ukhamakarux janiw purqiraksnati, ¿no? Mä falta reunionat, ukham lurasipx a veces, ukaxa, janiw ucha jutxit en la Constitución Política del Estado, ukat janiw, janipuni atipksnati, ukakamaxa, sarsnaw. Entonces, estatuto orgánico parlasktanxa, ukham saskayätu, requisitonakaxa utjapuniw, mä 20 pacha uka estatuto orgánico, más o menos, ukaw. Entonces, saskayät, ¿no? Constitución, denominación, duración. Kunjamatix khitis, por ejemplo, constitución, kawknusus jiwasax jaktan, kunawsus nastan, ay, ukham, ukan, ¿no? San naya, por ejemplo, 18 de julio, naya nacimiento, 18 de julio. Ay, ukham, ¿no? El 20 de febrero del 2000 tantos, ¿no? Se nació, ¿no? Tanto la comunidad, tanto. Ay, como constitución. Kuna sutis denominación. Kuna sutis. No, duración. Qawqhaskas durani, ¿no? Mä comunidad uskuñaw, ¿no? Duración, ¿no? Indefinido. Porque es una organización social territorial. Ni asociación, pues, ya, asociación, ¿no? Utjiw extinción, liquidación, de acuerdo al Código Civil. Pero jan mä comunidad janiw extinción, liquidación, janiw chhaqkaspat, ay, ukham sanan, janiw chhaqkaspat. Janipuni chhaqkaspatixa, qhanpachanxa, ¿no? Inas utjkstuxay, ¿no? Organización, utjkstuxay, tierra y territorio sataw uka, ¿no? Utjkstuxay. Uraqi utji, yapunakas utji, aynuqanakas utji, janiw chhaqkaspat. Ay, ukhamaw. Entonces, ay, ukanakaw estatuto orgánico uskuñ, ¿no? Admisión, exclusión, derechos. Kuna derechonatanas, kuna obligaciones utjaraki, por derecho. Qhanxay sayastana personalidades jurídicas, ¿no? Sayaskayät qalltasin, ¿no? Es un reconocimiento a la capacidad jurídica, ¿no? Donde una entidad contrae derechos y obligaciones. Entonces, utjkstu derecho, ¿no? Utjkstu también obligación. Janiw ukham sarnaqkaraksnat, kuna munasa, munasi, ya, ukhama, ukhamasa, ¿no? Derechos y obligaciones utjiw. Ay, como ukanak uskuñaw, uka modificación, quórum, qawqhams mä reuniones lurasiñax, ¿no? Kunawsanak. Kunawsanakas luran, ordinaria, extraordinaria. Ay, ukhamanaka uskuntañ uka estatuto orgánico jilata. Jallalla jilata Javier, chiqpachansa aruskipt'asktanwa aka personalidades jurídicas, estatutos orgánicos. Jilanaka jichha, kullakanakasa jiskt'asisipkarakpachawa. Autodeterminación, uka wali aruskipata, comunidadanakana, aka markasanakana, aymarjama, qhichwjama. Aka estatutos orgánicos kawkhawjanakans mantaspana, kunjams mantaspana, ninkhirata sist'askayätawa Constitución Política del Estado, ukaw, uk janiw pasksnati sasin, ¿no? Ukata, nada más nayririnakax aka kunasti república ukankayätanxa, janiw utjkänatix uka autodeterminación. Sakiñän arunaka, ¿no? Arun naya lingüistatwa, ¿no? Arunakat yatxatiri. ¿No? Ukat janiw uka tuqitxa, idioma oficial, castellano, o ukhamay qillqantatänax, ¿no? Religión católica, y kamsanas ukaxa, iglesia oficial, no sé, ukhamanak utjänax. Pero aka mä k'it k'ampikiptanawaya aka constitución jichha machaq tayka kamachimpi sañäni, ¿no? Aka Estado plurinacional ukampi. Uka ukitanakan kunams uk uchantsna. Sarawisanakaxa markat markarux mayjt'i. No, jani pachpäkitix. Jani pachpäkit, ¿no? Anchita Walata Chikumpi, anchita mä Jesús de Machakampi, ukanx yaqha saraw. Ist'asiñapas yaqha. ¿No? O sea, kun tantachäwinakapas yaqha kasta, ¿no? Inas jich'a, jach'a thakin, jach'a tununakay chhutxaskarakpacha, muyunas pachpakiskpacha, muyux. No, pero yaqhawanak, kunjams ukawjitanak ucht'asipxaspana aka estatuto orgánico uka taqinxa, jilata Javier. Usksnaw, ¿no? Aka sananiw 20 requisito utji ukat, uka taypirux usksnaw, ¿no? Usos y costumbres, ay kumsas, ¿no? Pujumsaskayataw kunjams, yaqhawjanax isthapt'asipxiw punchu, wila punchumpi ust'asip. Sañan. Yaqhawjanaxa ch'uxña punchumpi. Punchumpirakisas. Ay, usksnaw, ¿no? Vestimentas, mä artículo uskuns, ¿no? Vestimentas. Akhama nanakax, ¿no? Autoridadax utjaniwa poncho rojo, ay kumsanan, ¿no? ¿No? Ch'uspa, anchita ch'uspa utjaskiwa, ¿no? Entonces, ukhamanak usksnaw, mä artículo usksnawa vestimenta, ay ukham, ¿no? Tradiciones y costumbres, por ejemplo, ¿no? Usksnaw Constitución qhansix, ¿no? En artículo 3, artículo 30, ¿no? Artículo 190 qhansix, kunjamsi ukaru liyt'asinan sum uskt'asnax, ¿no? Artículo 190, identidad cultural, ¿no? La autodeterminación, ukan utjix. Marco legal uskt'aninaxa, uka artículo uskt'aninaxa walikiniw. Ukampixa, artículo tantos, ¿no? Artículo 3, uka, por ejemplo, amasu, amu, llama, qhilla, ukas na, jiwasanakax, Constitución utjiw, ¿no? Uka son principios y valores, ukan utjiw, ¿no? Amasu, amu, qhillaxa, no seas ladrón, no seas flojo, no seas mentiroso. Ay kumanak uskusnax, ¿no? Ukat siris, ¿no? Ukarupuniw, artículo uskt'asna, marco legal sas uskt'asna. ¿No? Ay, usksnaw, taqpach uka autodeterminación, con jurisdicción, competencia, usksnaw. Yaqhipa wajanakanxa, taqikuna saran sarani, thakhin thakhinichi, ¿no? Ukat luran luranirakiwa. Ukhama. ¿No? Yaqhipa wajanakanxa, aka sawnak wali suma salta, charasani sañani, uksanakanxa wali suma lurapxi. No, jiwasanakat juk'ampi sañan. Yaqhipa wajanakan sañunakrak lurañ yatipxi, yaqhipa wajanakan kisunak atiñ yatipxi. Kunjamti ninkartaka challwa katurinakas utjaraki. No, ukham, ukham, saran saranipxaraki, ¿no? Ukanak uchapxaspay aka kamachipan. Uchapxaspa, ukham, por ejemplo, comunidad Walata Chicos, ¿no? Ay ukham utjiw, ¿no? Kunjamas, ¿no? Kunan jiwasa irnaqastanx, ¿no? A la agricultura, a ganadería, ¿no? No, objetivos generales, objetivos específicos, ukan usksnax, kunjam, kunanak jiwasa lurtanx, ¿no? Ay, ukar uskunsnaw. Uka estatuto orgánico, taqikunata jiwasa lurtanx, uskusnaw ukaru. Ukhamaw jilata. Jallalla jilanaka, kullakanaka, chiqpachansa aruskipt'asktanwa aka personalidades jurídicas uka tuqita. No, kunjamsa, markasanakana, jichhürunakan kun taqikunaxa parlatächix, uka golpe, no sé, kunanakats parlasip jichhüru, anchita parlasip, uka medios de comunicación ukanakanxa. Taqikunanak kun parlasippacha, pero ukanakxa inasa parlañ wakisirakchispana, pero jiwasaxa kunjamats ch'amanchasnan markjama, kunjamats ayllunakax ch'amanchasnana. Jichhaxa, a ver, kunampis jilata, jichhaxa sayätawa uka posesión, suti, taqi ukanak, no, mä, jichha estatuto orgánico ukhankasktan. Ukat kunas jut ukxarux. Reglamento interno. A ver, kunas ukankañap, kunas uka. Uka reglamento interno, más que todo, uka reglas, ¿no? Ay como regleo, ukaxa reglamento satiw, ¿no? Ukampixa, mayakiw sarañap estatuto orgánicompix, ¿no? Kunjamas, por ejemplo, san leynakan el Código Civil, ¿no? El procedimiento, ay como, ay kumañaparaki jiwasan normasax, ¿no? Estatuto orgánico y reglamento interno. Ukanxa reglamento, más que todo, uskuñaw, ¿no? Las, por ejemplo, kunjam sarnaqañanix, kunjam sarnaqañanix, wali sum sarnaqasiñax, por ejemplo, ukanxa, awisax mä reunionan jutjiw, janiw waljani jan utjkiti. Mä qawqhanikitan. Entonces, faltas, ¿no? Ay kunas, ¿no? Falta leve, falta grave, falta gravísimo. Entonces, ukat, ¿no? Jiwasax sum sarnaqasiñanix. Y sanciones, ukan uskt'asinani. Ay kun reglamento interno, igualitoñapaw estatuto orgánicompixa, pero reglamentario sañapaw uka, ¿no? Regla. Ukaw, ¿no? Cumplimiento churañapax, uka reglamento interno sañapax cumplimiento. Kunjams phuqhasini. Kunjams phuqhasini, ¿no? Ay, como jilata, jumas sumpun mä parlt'astax aymarxa, ¿no? Entonces, chasum jilata. Wali sum, ¿no? Awisax, jiwasax, jumanak yattaw jilatanak, ¿no? Kullakanak. Janiw sum parlastanti. Sum jiwasax jichhürunakax, a ver, jilatax sumpuna, wal nayax jupar alawt'ast, ¿no? Wali sum parlasix, ¿no? ukhamaw. Walikipuni, walikipuni. Estatuto orgánico ukatxa reglamento, ¿no? Ukaxa kunjamsa, kunjamti saskayätanxa, kunjams phuqhañäni, kunjams sarantañäni. A ver, mayni jilata aksa jiskt'asinkaraki aka Facebook tuqixay mistusktanxa, ¿no? Jilata Juan Aroldo Cusi, kamsis, buenas noches, hermanos. Mi nombre es Juan Aroldo siwa Cusi. Hablo desde provincia Ingavi. Escuchando este programa muy interesante y saludos al programa. Y quiero preguntar, siwa, algunas provincias ya tienen sus estatutos orgánicos, según los usos y costumbres. ¿Y será que pueda prevalecer? ¿O se reconstruirá otro estatuto? Ejemplo, provincia Ingavi ya tiene su estatuto, donde ya está vigente, siwa. Inas jan amuyaschiti, pero amuyasiti, jilata Javier. Bueno, a ver. Estatuto orgánico utjpachaw, ¿no? Jupanakatak walikiski ukax, ¿no? Estatuto orgánico. Jupanakatay irnaqasipx, jupanak sarnaqasix. Pero mä personalidad jurídica apsuñatakixa, uka usos y costumbres ukaxa, uskuñapaw uka requisito ukarupuniw. Janiw solamente sañän, por ejemplo, constitución, na saskayät, ¿no? Utjañapaw constitución, denominación. Janitixa aka constitución uskanixa, ya rechazaniw. Uskusi mistu apsuñ munax personalidad jurídica janiw puerkaniti, ¿no? Ukaru uskuñapax igualito, ¿no? Uka requisitonakax constitución, pero uskuñtaskaspaw uka usos y costumbres, tradiciones, uskuñapaw. Qhanastawaysanxaya Constitución Política del Estado janiw ukaruxa jila sarnaqaspa. P'akinksnati. P'akinksnati, janiw p'akin. Ukarjama. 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 Walikiw jilata Javier, jichhaxa kunas juti ukatxa. Personalidad jurídica, estatuto orgánico lurxtan, ukatxa reglamento, acta de aprobación. Acta de aprobación. Una acta de aprobación del estatuto y reglamento interno. Mä reunión janirakiw dirigente sapax luraskaspati, ¿no? Uskuntani aka, ¿no? Aka trámite lurani janiw. Mä reunión general, ordinaria, ¿no? Liyt'añapaw. Taqpachaniru. Yatiñapay, yatiñapaw, taqpachaniru, ¿no? Akham lurañäni, artículo 1, artículo 2, akham aprobación, sañapax, ¿no? No, amparaytana, sí, ¿no? Jichha mä provinciapachächitixa, provinciapach mä tantachäwixay utjañapächi, janicha uka. Mä comunidad, mä comunidadaxa, mä comunidadkiñapawa. Por ejemplo, central, uka utjiw, central. Centralax. Centralax wal, kunjamas, qawqhan sapnapax central, kimsa subcentral yañapaw. Pusina, ah, ya, ya. Kimsa. Pusich walikis, phisqa mejor, ¿no? Entonces, centralax yaqhaw uka. Subcentralaxa yaqharakiw. Comunidadax yaqharakiw. Personalidad jurídica maymaniw apsusipxaspaw, apsupxiw jichhürunakax ukham. Central tan sanan, ¿no? Central Walata, Walat sanan. Central Walata Chico, Central Walata sanani. Ukanx siw sarnaqiwa Walata Chico, Walata Cowani, Walata Grande. Ay ukhamaspaw. Ay ukham. Mä ejemplo churaqtanchik. Ay ukham. Jilanaka, kullakanaka, parlt'asktanwa mayampisa aka personalidad jurídica kunjams apstana. Sarantasktanwa thakhirjama kunjamasa kunanakas luraña. Ukatsti acta de aprobación, ukatsti jilata Javier. Jichhaxa utjiw lista de afiliados. Khitinakas ukankañapa. Taqpachani. Pero requisito. Wawanakasti? Janiw. Ah, ya. Khitinaka. No, mays wawanaki, jilanaka uchantanakapakirakispa, no. Taqpachani. Allchhinaka, inas, yuxch'anaka, tullqanakas. A ver, khitinakañapas. Qawqhantix, khititix 18 maranixa, ukanakax ya utjaspaw, porque ya capacidad jurídica utjiw jupanxa, ¿no? 18 años ya tan ukanxa. Entonces, ukanakaxa qillqantataspaw, ¿no? Pero la ley 133, con el modificatorio de la ley 166, qawqhans munasix, 20 munasix, ¿sí? 20. Uka 20-nixa representanix taqpacharu. Porque janiw maynitak apsik, taqpachatak apsu, mä sutix, como sasktan mä ejemplo churwaytan comunidad originario aymara Walata Chico. Amtast mä 40-jamakiw ukan listapax utjan, ¿no? Amtasis más o menos, ¿no? Pero nanakax waljanipxtwa. Claro. ¿No? 500-kapacha, pero 500-kax taqpacha firmaniw. Taqpach uka mä 20, 20 o 40-kax representación lurxix, ¿no? Comunidadatakix. Taqpachataki apsxix. Yaqhipax si, janiw sutixaxkankit, janiw. Janixay jupatakikikchitix, taqpach comunidadatakikchixay, janixay maynitakikchitix. 20-niw, ley modificatorio 166, ukan si 20. A ver, aka 500-kanitxa, inas mayninakis, kunjamrak ajllisipxasta aka 20-kansti, sas, ¿no? Uka 40-kansti, kunjams ukxa ajllt'asipxaspa. mä reunión saranix khitisti carnetip, khitit a veces janiw firmt'añpirikit ukhanaka, ukankit sanan. Kunatix reunionan mä qawqhanixa, mä 20-nixa, 30-nixa, ukanakax ya, pero yatiyañapaw taqpacharu, ¿no? Janiw uka 20-kiñapäkit, mä reunión general sañapaw, ¿no? Akanak aka trámite lurasipta. Ukan acta de aprobación ukanxa, ukan sana, estamos aprobando, sanix, ¿no? Aprobación, janitix aprobakix, wastat lurapxañapa. Ukan siw acta de aprobación estatuto orgánico reglamento interno. Entonces, lista de afiliadoxa 20-w, ukhakiw, ukhakiñapaw. Pues 30 utjarix walikis, 40 walikis, 500 utjarix walikiskarakiw. Pero 20 waljanixi, 500-kax. Sintxixarakiw, ¿no? Walja. Entonces, pero laphinakaxani. 19-n apananixa, rechaztaniw. 20-nir phuqhanipxam sani. Phuqhañapun. Phuqhañapun. Ukhatsti jilata Javier, kunampis ukat utjani. Carnet de identidad, ¿no? Uka 20-nin. Fotocopia, uka 20-nin. ¿No? Ay, último, y último mä CD. Taqpacha uka documento, ¿no? Actas de elección, fundación, sanan, ¿no? Estatuto taqpacha qillqantatañapax en el CD. Ah, ya. Ukampus kunt'awayananix, yasta mä carpeta apañan uka gobernación arux información, uka primer paso información, ukaru revist'ani, wastat, ¿no? Revisan. Walikiñatax yasta, mantawayaniw. Ukatxa pasqani mä analista jurídico, mä abogadoro pasqani. Ukan, ukaw jitankayatix jumata, juma jilata Javier. Ah, ya, ya. Kunas ukan lurasix. Análisis jurídico. Uñjatasiw, ¿no? A ver, walikiskit, janich walikiskit, ¿no? Sapa mä artículo, a veces kusaskaraksmas, a veces utjana, ¿no? 20 latigas churañaw, uka faltatat, ay, ukhamanakjama uskuña. Ukax sañaw, ¿no? Apsuñamaw uksan, ¿no? Ay, ukhama. Análisis jurídico, ukan análisis pxayat, ¿no? Kunas ukaw jitanakanxa jan walt'äwinak uñst, anchhita saskta latigunak uñst, ukat. Kunanakam kunas uñstix, kunats kutt'ayasix, a veces ukaw jitanxa. Kutt'ayasiw, ¿no? A veces comunidadnak asociacionjam lurapxi. Como jumaw saskayätaw comunidadaxa, comunidadñapaw. Asociacionaxa yaqhaw. Fundacionas yaqharaki. Leyix yaqharakiw. Por ejemplo, mä comunidad usksnaw, ¿no? La Constitución Política del Estado, usksnaw ley 031, 073, la Constitución Política artículo 4, artículo 30, artículo 190, ukanak usksnaw. A veces uskuntapxiw, ¿no? Artículo 56 al 64, ukham mä comunidadax ya abogado lurapx a veces, ¿no? Janiw suma entiendipkaykt ukanakax, ¿no? Entonces, phallapx ukan, ¿no? Ay ukan pantjapxi. Entonces, a veces ukaw utji, ¿no? Comunidadax, janiw comunidadjam lurkit, asociacionjam luri. A veces fundacionjam lurapx, o asociacionax comunidadjam, ay ukhamanakaw utjäna. Walja utjixa, janiw ukakïkit, waljanakaw utjixa. Jallalla jilata Javier, parlt'ataski jilanak kullakanaka aka personalidades jurídicas. A ver, inas chhama juk'a arunakan qhanañcht'araksnan, kunjamas aka asociaciones, fundaciones, ukanakax pachparakiki thakipaxa, kuna ujitanakas mayt'i. Asociacionan mayt'iw, mayjt'iw, janiw igualakit mä comunidadampix, ¿no? Yaqhaw, sí. Pues akanxa, por ejemplo, mä comunidadanxa mä autoridad mismo saraspa kayarux, ¿no? Gobernación saspa, nayaka trámite luras. Pero asociación mä apoderado utjañapa, apoderado, representante legal. Como utjañapa, ¿no? Jumanakas kawkïris, ¿no? Munapxätax, ya está. Mä notario sarapxätax, mä poder churayasiña, ¿no? Entonces, ukampix ya sartaysnaw. Pero a veces, recto a veces asociación sapxutapxi, comunarionakas, ¿no? Asociación de leches sanan, ¿no? Utjapx, janiw uka apoderado utjañapax, ay, ukat. Ukat uka thakix mismorakiw, acta de elección, posesión, fundación, utjiw, ¿no? Y casi, casi estatuto orgánico. Estatuto orgánico, reglamento. Reglamento. Igualakiw casi. Aprobación. Yaqhaw, ¿no? Yaqhaw qillqatañapax, janiw. Ah, ya, ya. Comunidadampixa, asociacionampixa, janiw igualakaspati. Janixay asociacionaxa uraqinakanïkchinitix sañän, ¿no ve? Ukaxa. Ukaxa ya, ukaxay Código Civil sataw, ¿no? Ah, ya. Uka leyinxa Código, artículo 56 hasta el 64. Ay, ukan uñjat'apxätax, ukan qansix, ¿no? Kunjämas uka lurasiñax, kunjämas estatuto khitis jiruntañapax, ¿no? Ukaru, ukanakarux, ¿no? Ukanxa, 15-ña, 15-niñapaw. Asociacionatakix. Asociacionatakix. Utjañapaw 15. Jani 20-ni. Jani 20-ni. Ah, ay, ya. ¿No? Ya. 15-nipxtati jilanaka, kullakanaka, ¿no? Khitinakaya, inas aljirinakapsta, kuna tuqinxay, Yanapt'asipsta ayllunakanxa, mayacht'asisina, ukax asociación uksa wakt'ayaraksta. Fundacionasti comunidadanakan lurasirakikispati, uksa kawkhanakatakis fundacionax, jilata Javier? Lurapxsna fundacionanaka, ¿no? Kunas mayjt'ix fundacionax? Ukanxa 20,000 utjañapa, mä. Ah, qullqinixañapa. Qullqinixañapa, ¿no? Oh, asociacionatakis comunidadtakis jani qullqi wakiskiti. Fundacionatakix 20,000. 20,000-ñapa. Uka utjañapa. Ukanxa janiw mä kimsanis pusinis lurapxaspa mä fundación. Paninisti? Lurapxarakispa. Ah, ya. Pero qullqiñawa, qullqiniñapa, 20,000. Ya. Ukhamañapa, ukhamañapa. Kunatakis wakiskiri? Uka fundacionanakaxa akham siw, ¿no? Uka servicio a la comunidad, ¿no? O sin fines de lucro. Nayatix mä, no, wali chuma chuymanit, aka sanan, ¿no? Alcohóliconakaru nayax, no, ayurañ munsa. Ay ukanakaru taller, seminario, rehabilitación, ay ukhamanakatakiw, uka fundacionax, ¿no? Proyecto lurañan ukat, yaqha markanakat, tal vez mä ayuda purinispa, ukampi ayursnax, ay ukhamanakaw fundacionax, ay ukhamatakiw mä fundacionax. Jilata Javier, askinanpun purt'antaxa, chiqpachansa aruskipt'aptanwa aka personalidades jurídicas. No, kunjamsa wakt'aysna, kunjamsa wakistsna, kunjamsa jiwaspacha yanapt'asiraksna, jilanaka, kullakanaka, ¿no? Aka personalidad jurídica ukax partidos políticos ukaxa, uka personalidad jurídicanirakikiy, jilata Javier. Janicha. A ver, ukatsti inas mä pä k'atanakan 3 minutonakan, a ver, qhanañcht'arakiñän inas jilanakax sapxarakchi. Pero kunjamrak jiwasast mä partido político uk utt'ayasnast, personalidad jurídica apsuraksnast, sirinaka utjaspa, jilata Javier. Ukhama, ukhamapuni, no, personalidad jurídica utjañapaw, cualquier partido, pero janiw aka gobernación uka luraskit, ¿no? Ah, ya, ya. Kawkhans lurasix. Yaqhatakixiw, uka a nivel nacional uka lurasxix, yaqhaxiw uka. Janiw akaru solamente aka nivel departamental utjañapax uka comunidad, asociación, ukakiw utji. Ah, ya, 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 ya. Entonces, yaqhaw janiw ukax lurasxaspa. Yaqhaw, yaqhaw. Ah, thakhipasti amuyatarakikixa. Ay, ukhamarakiw, más o menos ukhamarakiw. Walja jaqiw, ¿no? Qawqhanas mä, no sé, 10,000, 20,000, janiw sum yat, ¿no? Ah, ya. Ay, walja jaqiñapaw, mä partido político lurañatakix, ¿no? O 100,000, ay, ukhamanakaw, ukhamañapaw. Walja. Walikipuni jilata Javier, chiqpachansa, aka COTV ukanxa sata aruskipt'asipxañanakasakipunirikispa, uka wakichäwinkasipxsanxay jilanak kullakanak. Chiqpachansa jichhürunakana q'ala, aksatsa, uksatsa, yatiyäwinakaxa kunaymana utji, no sé, yaqhipachanaka usunaka sarnaqi, aksan usuntaskarakiwa, ukhamanakasa utjaraki, ¿no? Jiwasan ninkharata aruskipt'ataskana jilata Javier jupampisa, janir aka wakichäwin mantankasinxa, suma manq'asiñ. Inas kuna iwxt'anaka utjarakchispan markasataki, jilata Javier. Acha tiempo, ¿no? Mä, naya wal urispagarist, ¿no? Diosaru. Diosta mayt'askistuxa, ¿no? Jakañxa, taqiru. Taqiru. Sí, ¿no? Aka vidan utjañapaw, ¿no? A veces uñch'ukistan, a veces wal uñistanxa. Uka, no, uka ajayusaxa, janiw wali qhitixa. Ukat usuntsna, aka covid, sino, aka covid uka, ¿no? Sí, ¿no? Naya sirist, ¿no? Hermano, ak jilatanaka, mä suma jakasiñäni, mä manq'asiñäni suma, ¿no? K'uchisiñäni. Ukampixa, no, nuestra defensa, ¿no? Wal jilxataskanixa. Entonces, jan sint axsarananiti, ¿no? Achax aka vacuna utjixa, mayinitix janiw akax obligatoriokiti, ¿no? Jumatix munta jilat vacunayasita, vacunt'ayasi. Janitix munkstax, janirakiw obligatoriokiti, ¿no? Pero siris, ¿no? Jichhürunakax jan tuqisiñäniti. A veces, comunidad aka uñch'ukisiñäni, ¿no? Comunidad, mä comunidad uñch'usipla. Janiw. Ukat mä aka usuntañanas pursnax, ¿no? Ukatakirakiw llakisiñata. Llakisiñata, ¿no? Uka a veces jani suma asktantixa, ukatak usuntanxa. Siris, ¿no? Comunidadnaka, ¿no? K'uchisiñäni, sum sarnaqasiñäni, también, ¿no? Waynanaka uñch'ukiskistux jichhüruxa. Wali, ¿no? Prepart'asiñän jichhürunakax. Porque mä uruxa, aka ciencia, ¿sí o no? Aka monstruo jilaskix. Janitix jiwasax, ¿no? Wal preparasawkananixa, mä urux janiw walt'snati. Prepart'asiñäni, jiwasax igualatanwa. Mä q'arampisa, khitimpisa, igualatan q'arax jilasawa. ¿No? Jilasaw, jiwasax siw, igualakïtanwa, wawaxanakata jumanakax siwa, aka leyiraki siwa, siwa, todos somos iguales ante la ley, siwa. Entonces, janiw axsarañäniti, jichhürunakax jiwasax waynuchunataka, jumanaka estudia, mä mun profesión mistupxam. Uka mayampixa, mistux mayampi, mayampi, mä uruxa, janiraki una akhamat sañänita, no. Ukampix mä urux jiwasaxa, yanapt'asiñäni. Yanapt'asiñäniw. No, jilatanak solamente nayaxa, uspagat mä wal sum, wal hermano Rubén, akan, aka parlt'asintan churux, ¿no? Arukipt'asiwaytan jilatanakasu, ¿no? Ay, ukhama arunak nayas jichhar maqsirista. Jallalla jilata Javier, ay ukhamat iwxt'awayastu chiqpachansa suma manq'anak manq'asipuñäni. Jiwasan kunarak utjaskistu suma manq'anakas, ch'uñus utjaskistu, qhatis utjaskistu, apillas utjaskistu, isañu qullaski, ¿no? Juyra, juyra jupha. Jilanak kullakanaka, inas wawanaka, wayn tawaqunakax millasipxakiw, janiw, janjamaki sumäkit, salchipapaw sumaxa, sasa. Janiraki salchipap aljirinakaru saniw, jumanaka aljapxañanakamäkit, jiskarakiñänis, pero suma manq'anakxa, manq'asipxañäni, jilanak kullakanaka. Ukhamaraki saskiwa, jaqik jaqixa, pachpätanaka uraqinxa sum qamasiwayapxañäni, suma kankaña, ¿no? Aka chuymata mistkir arunakampi, jakawimpi, maynit maynikama, jan uñch'ukisisa, ukham saw iwxt'awayistu, jilata Javier, askinanpun purt'antaxa, jawillt'äwirus askinanpuni qhanañcht'awayapxista aka personalidades jurídicas tuqitxa. Jikisinkamäpan jilanaka, kullakanaka, jallalla, jallalla taqinitakisa, aski arumakïpan, aski urunakakïpanaya. Jikisinkama.